Eccola ragazzi, è l'entrata Vedi niente tu qua? Dentro dovrebbe essere vuoto, eh? Siamo seguiti? Guarda dentro lì Vuoto, eh? Ok Ok Spetta Guarda, guarda, guarda Guarda, guarda Controlamo d'opta Ma poi che effetto Eh? Raga È più impressionante dell'arte l'orte, eh? È proprio impressionante Allora Con molta calma Con molta calma Facciamo ridurre il selfie E poi andiamo via Tu devi prendere il telefono tuo? Sì Inquadra qui Ah questa è la famosa bicicletta che abbiamo trovato anche l'altra volta Impressionante, guardate lassù, guardate lassù Vado? Ok tu mi vai la prima Ma io te foto Tu mi foto poi io te foto col flash Poi ovviamente devi... Mi fido di te Non me lo do te pare Ok Mi fido di te Ok Mi fido di te Ok Mi fido di te Ok Ok Ma secondo te Sì Stato voglio farla Vicino alla bicicletta Sì Voglio farla qua perchè Qui è Dove abbiamo mostri a tira Questa è la seconda tua Come lo fa la seconda mia? Stiamo riprendendo tutto Di tracione? Sì Perfetto Di tracione Sì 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 Allora Pronto? Tu guardami sempre Adesso c'è la pianta una punta Mi fido di te Ok ma c'è la tua ultima foto E poi la mia ultima foto Dove hai fatto? Stato ma la ti fa? Vicino al pentacolo qua C'è il pentacolo Vicino al pentacolo Qua Ecco al pentacolo Da paura Sì qua Vicino al pentacolo Mi fido di te Allora Impressionante sta qua L'ultima mia Te la faccio Lo sai te la voglio fare Lì sull'entrata Intenta che cagate Allora Vado eh Mi fido di te Mi fido di te Mi fido di te No vado vado No devo rifalla Ok Mi fido di te Mamma mia Impressionante Impressionante Adesso te le mani a riguardare foto Ma è possibile che io c'è una faccia così? Che? Oh Tra No fermo te No fermo te La tua invece No aspettate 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 Allora Abbiamo Delle facce Che sembrano? Posso tutte? Un po' è io Guarda la mia guarda la mia ti prego E ora inquadramo eh Allora la La mia Oh No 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 Cioè Tu hai visto mai una faccia mia così? No Sembra un'altra persona Intanto rumori eh Sembra un'altra persona E caso strano qual è? Davanti al pentacolo giusto? Oh no Io non ci posso credere Cioè c'è una faccia demoniaca Io non ho fatto sta faccia una foto Ma eri serio eri io? Oh io non ho fatto sta faccia una foto Te lo giuro non ho fatto sta faccia una foto Guarda tua Guarda tua E guarda Questa è una cosa no? Ma quell'ombra lì non può essere tua Quale? Questa qua dietro No perchè io la torcia non ce l'avevo Non può essere l'ombra tua questa oh Avanti Tu c'hai solo il flash mio Ma la torcia stava bassa La torcia stava bassa sì La torcia stava bassa Fa un po' vede quella No Questo le mettiamo un video Ragazzi No questa non è l'ombra tua Cioè per me non è la tua ombra Altrimenti si dovrebbe vedere Si dovrebbe vedere le gambe Le gambe Cioè sembra una cosa che sta dietro di te Guardate ragazzi Dietro di te No Guardate No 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 Io davanti al pentacolo sono venuto a lasciare la demoniaca Aspetta Qua? Questa è tua Qui mi sembra deve niente di che No qua niente di che Qui niente Niente andando avanti Niente Aspetta Mi sembra niente qua Vabbè questa è l'ombra mia credo Sì questa è la tua Perché si vede che è tutta la terra Le gambe infatti Quella non c'è la le gambe Sembra qualcuno dietro di te Forse c'è un'altra C'è la tua E questa L'unica numero di teorema è questa Che potrebbe essere un flash O non lo so Però Quelle due No quelle due Quelle due Non Io non me le so spiegare Sono impressionanti No Ma secondo te Tu che mi hai fatto la foto Ma io posso cosa faccia lì Ho fatto Non ho fatto cosa faccia lì Ho fatto O io non ho fatto cosa faccia Quei sbarrati Porca miseria Io dietro c'avevo tipo una sacola Ho detto Una cosa stava dietro Dietro a te Dietro E tutto succede Intorno a questo punto qua Dove sta il pentacolo Ma c'è È normale Che è sta stella fatta a video Che hanno fatto Questa non la capisco L'avevo ripresa pure Un tempo fa Ecco è scato una cosa comunque È scato una cosa lì Vero No ma io Non mi riesco a spiegare Sul serio Veramente Quelle due foto Tu ti rendi conto Deve due foto Infatti C'è tre No Non mi piace Qua Tu ce l'hai qua dietro E non è possibile Perché Perché la tua ombra È La tua ombra Sta qua E poi Le gambe Dovano la punta qua Perché oltretutto Tutto c'è la torcia abbassata Dovano la punta meglio Non è possibile È un'ombra Vedi adesso l'ombra Che sto riprendo da tua Dietro Si vede che è un'ombra tua questa qua Ma quella non è un'ombra Un'ombra tua È staccata dal corpo tuo Io non ci posso credere La foto mia è impressionante Perché io non ho fatto Io facevo la bocca chiusa E stavo A parte Oh A parte io stavo a guardare di là Io stavo a guardare di là Stavo a guardare di là Stavo a guardare di là Non stavo a guardare di là Non stavo a guardare di là Com'è possibile che ho fatto da punto che stavo a guardare di là Oh sembrava una foto che ti voleva ammazzare Oh sembrava che un moment'altro Ti volevo saltare addosso Oh io mi sto veramente impressionato questa cosa Infatti c'è un po' di brividi Perché Eh io c'ho per le doghe adesso No Sembrava che in quella foto Ti volevo ammazzare E io non ho fatto quella espressione Perché non mi ricordo Infatti qui Ah questo È una cosa stranissima Perché abbiamo fatto Rituale dei foto Modificato senza mettere candele Senza mettere niente È venuto uguale fuori Io da qua dietro me Sento un'era congelata Io pure Io pure E io non so com'è possibile Che io guardavo di là E avevo una foto che stava a guardare a te In qua e la maniera lì O io guardo Io tutte e tre foto che ho fatto E ci sono attitudine tutte di là Io ho guardato sempre di là Non ho mai guardato te diretto Questo non so sicuro Io non ho mai guardato a te diretto Nei foto Cioè ripi No mi devi ripiare perché Io devo spiegare a te Pergo Aspetti Allora io so So veramente Aspetta adesso io testo un quadrano E se vedete che è l'ombra tua Giusto perché Sì è mia ma tu l'hai rastaccata del corpo Ma io non c'ho spiegazione Nella foto che ho fatto La foto che ho fatto Io guardavo così Io stavo in quella foto Stavo così Ti faccio vedere come stavo Stavo così Così E perché è venuta con l'occhio In quel modo lì E la bocca mezza aperta No veramente Ti giuro non mi ha spiegato mai Cioè io lo metto Sì lo metto qua no Tu vedi che è la mia ombra Guarda Sì infatti Ah io Non so Se vedi perché vedi Sì Eh la bocca che si mette a fuoco Però non ci posso credere Non ci posso credere Aspetti eh Sì Stavo impressionato da sta cosa Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Io Aspetta E qui c'è un freddo A questa parte qua Fermo Aspetta Di lato di te c'è sta Un puntino luminoso Ma non c'è più Lo sai che Aspetta Da qua Sono dei luci Ah ok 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 E allora Senti dico Uno Due E tre Adesso mi ricario Ti faccio un ultimo esperimento Per poi andare via definitivamente Cioè la tavoletta Qui sopra Ma siamo sicuri frate Sì Eh Sì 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 Sì